kembali lagi di channel YouTube aku. Kali ini aku akan membuat leopard nail art mudah dan gampang untuk pemula. Jadi alat yang kalian perlukan di sini aku ada UV. Lanjut lagi aku ada gel polish. Di sini aku pakai merek Yuan Sting, kode JB067. Lanjut aku ada gel polish warna hitam. Di sini dari merek Rosalin, kode 03. Lanjut lagi, aku ada top coat dari Gelish. Selanjutnya ada gel polish dari One Sting juga. Ini yang warna coklat. Lanjut lagi, kita perlu dotting pen yang kecil kayak gini, sama palet buat naruh nail polishnya. Nah, itu dia alat yang diperlukan. Kita langsung aja ke tutorialnya. Check it out. Aplikasikan warna JB067 ini secara tipis dan merata. Keringkan dengan UV selama 1 menit. Aplikasikan kembali gel polish, lakukan tahap ini 2 hingga 3 kali sampai kalian menemukan warna yang pas menurut kalian. Di sini aku hanya mengaplikasikan gel polishnya 2 kali saja. Lanjut, kita ambil warna hitam, taruh di palet. Warna coklatnya juga jangan lupa. Di sini aku tambahkan warna hitam sedikit di warna coklat agar warna coklatnya lebih gelap. Langsung saja aplikasikan ke kuku. Di sini kamu bisa gunakan dotting pennya. Atur jaraknya, jangan terlalu berdekatan. Jika sudah seperti ini, keringkan kembali. Angkat kembali. Nah, sekarang kita gunakan warna hitam untuk membingkai motif yang sudah kita buat. Seperti ini. Gampang banget kan? Nah, bingkai seperti membuat setengah lingkaran. Lakukan hal yang sama
ke semua motif tersebut. Jika sudah semua seperti ini, bagian-bagian kosongnya bisa kita tambahkan titik-titik hitam seperti ini. Setelah dirasa cukup, keringkan kembali. Jika sudah, aplikasikan top coat agar hasil lebih glossy dan awet. Aplikasikan secara merata, jangan terlalu tebal agar tidak bleber. Lanjut keringkan lagi. Nah, jadi ini dia untuk hasilnya. Sangat mudah, simple, tapi terlihat cantik. Sekian dulu video dari aku. Thanks for watching. Bye!